Hola, ¿qué tal? Nelson Medina desde Panamá. Te doy las gracias por estar viendo este video. Tenía mucho tiempo de no hacer actualizaciones sobre mi plataforma de generación de leads o clientes potenciales e ingresos por internet vendiendo en los Estados Unidos sin hablar inglés, vendiendo a través de JVZoo, a través de Warrior Plus, a través de ClickBank en inglés sin tener que hablar el idioma inglés. Y además es una plataforma generadora de ingresos ella misma porque ella misma es un negocio llave en mano. Es una plataforma que te asigna de 100 a 200 clientes potenciales por día sin tener que mover nada. Y tú poder venderles a través de la plataforma cualquier producto en, de habla inglesa que quieras, que tengas tú o que quieras vender a través de esta plataforma de My Legend Secret. Ahora voy a pasar a mostrarte en nuestra comunidad de Facebook algunos resultados de nuestra gente, de nuestros afiliados que están teniendo éxito y que están teniendo resultados con la aplicación de ciertos métodos en la plataforma de My Legend Secret. Primero vamos a ver mis resultados y en este momento yo he ganado Total Earner $293 solamente con tres pasos cada día, haciendo un par de tareas diarias. He llegado a 293. Sencillo, sin nada de esfuerzo, he llegado a esa cantidad. Y te voy a mostrar algunas personas que llevan un poco más de tiempo y han tenido también resultados sorprendentes. Pero primero te voy a pasar por el resultado, y te voy a pasar por un resultado o una demostración, una prueba de que la compañía paga, ¿verdad?, sumamente rápido. Cuando el balance, si tú ves esto que está aquí, la columna que dice given, y él está en yes, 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 yes. Cuando tú vas acumulando ganancias, resultados o comisiones, ¿verdad? Él va colocándose aquí eh, va colocándose en no. En vez de yes es no. ¿Qué pasa? Cuando llegas a $30, tú puedes reclamar tu comisión, tu pago de comisión. Puedes llegar a $30 en un día, 2 días, una semana, en lo que sea. Eso es up to you. Depende totalmente de ti. Entonces, aquí, cuando esto llega a 30, se te va a activar un botón de solicitar pago. Tú puedes solicitar el pago por tres medios. Uno es PayPal, el otro es a través de una billetera o un wallet Bitcoin y a través de cheque girado a tu dirección postal. Esos son los tres medios de pago en lo que paga, en lo que hace My Legend Secret el pago a sus afiliados de sus comisiones. Entonces, vamos a ver eh, una prueba de ese pago de My Legend Secret. Vamos a ir, mira, aquí, vamos acá en el principal, mira esto. Yo, el 26 de septiembre, ¿verdad? Solicité mediante un ticket, cuando tú eh, tocas el botón de pago, aquí para solicitar tu pago, se genera automáticamente un ticket de solicitud hacia My Legend Secret de tu pago, con el medio de pago que hayas especificado en tu perfil. Escucha, Bitcoin, PayPal o cheque. En este caso, ¿verdad?, yo lo solicité a través de Bitcoin, una billetera Bitcoin. Perfecto, vamos a ir allá. Solicitud el 26 de septiembre a las 7:05, ¿verdad? Hace 4 días, a las 7:05 de la mañana. Vamos a ver entonces, ¿qué pasó? Bueno, ese mismo día, My Legend Secret, ¿verdad? Hi Nelson, can you please confirm this BTC address so I can send you commission? Ok, lo que me está diciendo es, por favor, ¿no puedes confirmar si esta es la dirección a la que te tengo que enviar los Bitcoin? Ok, perfecto. Eso fue mismo 26 a las 4 de la tarde. Entonces, a las 4 de la tarde, 4:22 creo fue, yo le dije, pending commission 32. Ok, perfecto. Yo le dije, confirm, ¿verdad? Confirmado que a esa hora
¿verdad? Perdón, a esa hora, a las 3:22 p.m., perdón, del 26 de septiembre, yo les confirmé. Y ellos, ¿verdad? A través de mi billetera me confirmaron, ¿verdad? Ajá, mira, ese día mismo, el 26 de septiembre, Coinbase dice, you just received 32,01 en dólares, ¿verdad? Esto en Bitcoin y $32 en Bitcoin recibidos en mi monedero, en mi wallet de Bitcoin Coinbase, el mismo día a las 5:08 de la tarde. Así que es súper rápido el reclamar en los pagos de comisiones a My Legend Secret. Ahora voy a pasar a mostrarte qué hora es en Ciudad de Panamá, mi ciudad, Panamá. hora- Hoy es las 12 de la noche, hoy es jueves 1 de octubre, 12:13 de la noche, GMT-5, hora actual de Panamá. Recuerda, esto ocurrió, esta prueba de pago ocurrió el 26 de septiembre, hace 4 días exactamente, 5 días, ocurrió esta plataforma, este evento de pago de comisiones de My Legend Secret para darte una prueba de que esta compañía paga de verdad en el momento que tú lo requieras y que llegues al umbral de pago. Vamos a pasarte ahora a los testimonios de aquellas personas que están teniendo éxito. Ojo, es en inglés, pero te lo aseguro yo, Nelson Medina, que no necesitas hablar inglés para tener éxito en este negocio o con My Legend Secret. Y puedes vender en el mercado de Estados Unidos de habla inglesa sin hablar inglés. Aquí tenemos a Martin Bostic, que él hasta ahora ha ganado $1,621, ¿verdad? Y dice, fácil, in the spirit of sharing soul with my lead, o sea, el espíritu de compartir los resultados de My Legend Secret, eh, para que vean que es una persona sencilla, que es real, existe y que con disciplina diaria y con ciertos pasos diarios y consistencia y constancia se puede llegar a los resultados con este negocio. Vamos a ver, imagínate, Rob Ford es uno de los casi fundadores de My Legend Secret Success, el grupo donde estamos viendo los resultados. 100 leads por día, that's buy leads, o eso es comprar leads. No, él ha llegado, mira tú, esto, $52,000, pasando los $52,000 de comisiones. Y él dice, ding, ding, simple, consistencia, amigos, consistencia, con consistencia y un buen sistema de prospección, nos vamos lejos. Entonces, vamos a pasar a la otra, vamos a decir, William Madison. Dice, just another income stream that bring in a few pennies only, ¿ok? Esto es o sea, él está diciendo que My Legend Secret es otro, es otra fuente de ingreso online, solo pagando unos centavos, eh, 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 unos centavos por tener el sistema. Entonces, lo que le decía, aquí no paid o no pagado son $8, él ha ganado $1,084 hasta la fecha y tiene $8 que no han sido pagados. Cuando este not paid llega a $30 aquí, él tiene derecho a reclamar su comisión. Entonces todo el mundo le da felicidades para William Matheson. Luego tenemos a Ernest West. My Legend Secret es solo absolutamente, My Legend Secret es solamente y absolutamente ser consistente. Ser consistente es la clave. Él ha ganado hasta ahora $149. Y no pagado tiene 5. Recuerden, $30 al umbral de pago, él puede reclamar su pago. Felicidades, aquí le vamos a poner felicidades a Ernest West. Vamos a decir, congratulations, para el engagement, ¿verdad? Con los
para mantener el contacto con los afiliados y que te sientan bien. James Fonban es uno de los que más también está teniendo éxito con MyLinkedIn Secret. Yo hablo a diario con James, pues, con algunos tips, algunos consejos. Él ya lleva bastante tiempo en el marketing por internet y me da algunos consejos y estamos trabajando de la mano en otros proyectos adicionales, porque claro, ¿qué pasa con los negocios online o el marketing de afiliados? Te da pie o cabida a que tengas varios flujos de ingreso con diferentes programas como Power Lead System, que lo comparto con James también, Qtrex, que es una oferta de Bitcoins, ¿verdad? Peer-to-peer o pagos instantáneos, no es inversión, no se genera rentabilidad, es un crowdfunding, ¿verdad? Que se genera par a par, ¿verdad? De persona a persona. Entonces, aquí tenemos creo que este es, vamos a ver quién es este es Daniel Chow, ¿verdad? This month, September is a slow, dice que es lento para él, pero que ha sido lento para él, pero ha tenido una venta en septiembre. Así que, congratulations también, aquí le puse las felicitaciones a Daniel Chu. Entonces, esto es sencillo, señores. Esto solamente es, ¿verdad? Consistencia y eh, diario. Es una tarea diaria que tienes que hacer, sencilla. Solamente tienes que eh, enviar emails a través de el mailing system, que aquí te pongo las estadísticas. Vamos a poner las estadísticas aquí. Mira, en el día de hoy yo envié el último email. eh, Just wow, I hit the nail on the head. 2.600 abiertos, lo he mandado a 79.600 leads, ¿verdad? 2.062 lo han abierto y 34 le han hecho clic. Esto dura 24 horas hasta cuando se abre la puerta para un siguiente email y el open rate es de 3%, ¿verdad? Así que él va a estar siempre, o sea, en cualquier momento, todas las 24 horas del día, 7 días a la semana, los 365 días, él está ahí. Él está disponible, los emails para que las personas los abran. Entonces aquí están mis leads, my leads, míralos, ¿verdad? Son 200 diarios. ¿Qué cambia de 100 a 200 cuando haces el primer sign up, o el primer registro de tu afiliado? Ahí entonces cambia de 100 a 200. Y la estadística, bueno, aquí también. Y es gráfica más o menos. Y aquí está. Entonces tú puedes enviar a través del mailing system ofertas de productos, como te dije, de JVZoo, Clickbank, Kickstarter, eh, Warrior Plus, ¿verdad? Y vamos, bueno, para que tengas una idea de Warrior Plus, vamos a poner aquí, mm, mira, Nelson Medina, las publicaciones que yo he hecho, Nelson, en el grupo, Nelson Medina, vamos a ponerlo aquí, a ver, publicaciones mías anteriormente, ok, fotos de Nelson Medina, post, new sign up, aquí, ¿ves? Mira, aquí. Yo también doy mis testimonios, mira, doy mis testimonios también, otras aquí, ventas, testimonios, eh, eh, para que vean que esto es real, esto es un sistema que funciona muy bien. Mira, aquí, venta, otra, a veces las comisiones recurrentes, ¿no? Cada mes, ¿verdad? Como esto es un pago de membresía, un programa, y mes a mes tú vas ganando ahí. Entonces, quiero mostrarte es algo mira, aquí está, lo que es Nelson, My Legend Secret Sale, mira, de JVZoo, digo, perdón, de Warrior Plus, low ticket, commission, pero, o sea, comisiones de baja comisión, productos de baja comisión en Warrior Plus, pero al final son recurrentes, estas son recurrentes porque es un programa de recurrencia y todos los meses
va generando, va generando. Aquí está otro testimonio mío del tema de las estadísticas. Y acá, lógicamente, mira, aquí está, ¿eh? ¿Ves? En Warrior Plus genera comisiones con la venta de productos que están en Warrior Plus, pero lo vendo a través de My Legend Secret con los enlaces, el email de My Legend Secret. Entonces, ahí está otro, de repente vamos a ver otro testimonio mío, por aquí, por aquí, por aquí. Uno interesante, ya te lo pasamos. Hay varios míos aquí, ¿eh? Aquí hay otro, a través de Warrior Plus. Mira, Warrior Plus. No, perdón, este es otra venta de My Legend Secret. Aquí, vamos a ver, ¿qué más? Estoy buscándote uno para que veas, otro de Warrior Plus para que vean que esto es real. Esto es algo que es súper real y ocurre a diario. Hay mucha gente que estamos teniendo éxito con el programa de My Legend Secret y lo primordial. No necesitas hablar inglés. Yo no hablo inglés. Yo no mantengo conversaciones en inglés, todo lo hago a través del chat, un traductor, un Google, no me dejo. Yo no me dejo. Entonces, esto es consistencia, amigos. Vamos a buscar de nuevo Nelson Medina eh, para que lo vean. Resultados, ¿verdad? Y pagados. Le mostré el último de en Coinbase porque esa es mi primera vez la primera vez que hago que tengo pagos a través de Bitcoin. Las anteriores las había solicitado por eh, PayPal. Las había solicitado por PayPal. Y es la primera vez, el 26 de septiembre, que las solicito a través de mi monedero Bitcoin. Quiero mostrarte. Ah, he publicado tanto, creo que esta es, no, he publicado tantos aquí que pareciera que se perdió esto. Vamos a ver, quiero ver. Oye, ¿qué pasó? Eh, bueno, ya te mostré uno de venta de Warrior Pro. Vamos a ver este que es. Bueno, Amanda, mira, Amanda Ray 881 from Wallet, de Bitcoin también, ¿ves? Bitcoin Wallet, wow, excelente, excelente, excelente. Y así sucesivamente, amigo. Esto es consistencia, seguir los pasos de, eh, seguir los pasos que te dan aquí en My Legend Secrets. Tenemos un grupo de soporte que es My Legend Secret Success, es este que ves aquí, donde estamos teniendo resultados. Hay mucho engagement, mucho apoyo, hay unidades de entrenamiento totalmente, ¿verdad? Todo el entrenamiento para que te vaya bien aquí dentro de My Legend Secret y solamente tienes que eh, hacer los pasos. Y yo estoy aquí para enseñarte a hacerlo. Y también, si te suscribes aquí abajo en el canal, te voy a dejar, aquí abajo en la descripción, te voy a dejar el enlace para que te suscribas con mi sistema de marketing, para que también si quieres, mi sistema de marketing, también lo adquieras para este, puedas promocionar a través de las redes sociales también, además de dentro de My Legend Secret para crecer tu negocio mucho más. Entonces, y sin más, me despido de ti, Nelson Medina desde Panamá. Muchas gracias por estar viendo este video. No te olvides de suscribirte al canal, dale like, dale comentario y los enlaces a la plataforma para acceder a la plataforma están aquí abajo. No te lo pierdas y nos vemos en la cima. Chao, chao.